Tervist kõigile, Eriksin taas, niin täna tooma teile natukese DayZ-d. Suurem osa videost saab siin laivis olema, aga tahtsin teile väikese intro tuua siis. Olime siin mõnda aega kopteriga ringil ennal ning sattusime oma esimese crash-shade peale ning otsustasime seda siis uurima minna ning siit hakkasidki meie äpärdused pihta. Aga saadan siis teid siin praegu live video juurde ning loodetavasti teile meeldib see. Ei ole. Mis sa saad? Erik, mis sul on? Ma vaja jõudnud. 10 round M-il 7. Onne? Aga AKM-ile lähevad aga M-il kulid ja AKM-il. DMR määrus. Aga jah. Aga mul on 3 DMR kulid on jah. Siin on civilian clothing millegi pärast. Ta vaadake, oh, tal peaks siis olema... vaata, tal peaks kiiris olema mingi killi vist äkki või mis tal on, vaata. Või kotis vaata äkki. Killi või kämo ta seal lausud. Ei on, ei on tea. Siis on enne keegi siin käinud juba. Oh, jaa, siin on tüüp. AS50, ma sain AS50. Oh, väga nice. Oba, äkki ta tapis ära. Jep, see tüüp on killis jõudiga full kiiris. Jah. Yeah. Kuule nüüd maanta maa, mis paneks sulle vaaka ebi. Ei, ma või mahu. Oota, mul peaks ette tulla. Aa, AKM, ma tahtsin teile endale AKM. Ei oota, sul on võtta. Siis sa ei pea. Jep. Aga ma tulen ikkagi alla. Ma arvan, et on maast tegelikult vähemalt tähelepanu. Bandits. Cherry kendid. Täis. Ma panen ära. Siin rohkem ei paista hetkel muud midagi ole. Said seal tüübilt kõik mis? Ja mulle tundub, jaa, tal ei olnud seljakotsis, tal ei olnud minust midagi. Oota, kui ma võin vaadata. Auto tuleb, auto. Laskuma, ta sõidab kopteri sisse. Mine kutsi. Mõlemad kõik lendasid õhku. Täiesti kutsi. Ma olen surnud. Oota, lendas õhku või? Jep. Kera sa tulistad sinna? Siin mingi tüüp jookseb siin. Tõha täis! Ta ei saa surma ka raisk. Ma nagu ütlesin, et ei ole mõtet tulla siia olla. Okei, seal on, sa ei surma. See oli see, kes enne chopperi juht oli. Kui? Sina jooksen praegu. Ja mina jooksen, jah. Ma olen bandiit. Kuna ma tapsin selle selani ära. Praegu jooksed, jah? Jaa, praegu jooksen, jah. Viska kükalt, jah. Ma olen pikali. Pool tundi on aega. Oh, kas sa kuuleb mingit sõidukit, või? Jaa. Laske juht maha. Quadiga tuleb praegu. Ah, ei, motorbike on tüüme. Tapsena. Surnud. Mis ta nimi oli? Tolo. Talabo. Tal on AK-74. Ma võtan selle omale. Istume peale ja sõidame nahku. No Martin tahtis siia tulla või ei tahta? No sõidame siit nüüd nahku. Kui ta tahab siia tulla, siis ta võib tulla. Pitsima maamus siin nahku. Kui saame tulla, Matikaga saame jääda tulla. Seda küll. Oota. Istu nüüd peale. Okei, oota, võtame need zombid. Üks on veel tuleb sinu poole. Kuule, sure ära. Loodame, et see on sõiduvõrus. Me vaatame. Mis asi? Kaks motikat on. Üks. Jep. Oh, sa kuuled veel ühte või? See on sinu. Ei ole. Aga võib langa. Sõidame. Oh, auto on siin, auto on ju siin. Sõidab minema. Fuck, ta tuleb järgi meile. On selle kiirem. Ei ole, tema on kiirem.
Keri, sul on ajas vist keera kõrvale ja siis tuleb ette. Kas? Mida? Tõra, siin oli mingi aed! See sa võtsis! Mida sa teed? Vaata, lase ma maha saada. Tõra, just praegu peab keegi helistama ka. Ära võtta vastu. Tapsin ära. Väga hea. Turn, paki, turn. Saime parem auto. Väga hea. Ta on täis kiiris ka, ta on täis kiiris, tal on FM fall asjad. Türa! Teeme tühjaks tüübi, teeme tühjaks tüübi. Võtke autosse, tõmmake tühjaks või. Ei, pane see ära siit. Ootab, ma panen... Oota, kas sa sõitsid putsi? Ei sõitnud, ei sõitnud. Matis on korras. Oda, palju seal autos kohti on? Teleti. Päris mitu on siin. Teleti. Mida vittu siin teleti? Jaa. Keda veel mingi vend? Abort, jess. Kuhu sind teleta muidu? Ma ei tea, kui väga vittu. Siin tühi rend. Olles siis oma kopterist ilma jäänud ning kahest sõbrast samuti, otsustasime me Martiniga siis põhja poole uusi sõidukid otsima minna, kuna see jeep, mille ma sealt sain, mahutas ainult kahte inimest. Me ei panime. Kuhu poole? Me ei panka siia. East-North. Või North-East? North-East. Ma ei saa midagi. Jookseme siit linnast lihtsalt lampi läbi. Seal taga on midagi. On seal taga puu juures mingi asi või? Vaata, näed või? Oota, ma ootan täpselt kordi. Täpselt noort, noort, oota. Oos kopter, kopter. Fuck. Tuleb meile selle või? Türa, sa etsin maha. Jah, ma... Kus see grass jäät on? Nüüd on puu sisse kõik. Ei, ma mõtlen, et kas neil on grass jäät see kopter. Kopter võis näha meile. Jah, kindlalt nägime. Aga kopter lendab, jah. Meil on suur punane auto. Mändab üle meist, on, jah. Lasen seda. Ära lase. Miks sa relv? Mul on AS-50. Oota, las ta tuleb äkki alla, hakkab meid lasma siis. Tuleb tagasi nüüd. Tõra see laks, mis see keerab küll tagasi. Teeb seisma, ma ootan endale M4 välja. Oota, kui seisma jääb, siis hakkab lasma. Aga ta hakkab lasma seda arvut. Minu puu taha kuskil. Kui ta lähemale tuleb, siis hakkab lasma. Kus ta praegu on või? Näed seda? Hõljab siin kuskil. Ma tean, jah. Ta hõljab täpselt. Hõljab, jah. Ta on 300 meetri peal. Tal on kanner ka. Ma tean. Lasan teda. Oota, mitte veel. Ma tulen endal ka laskepositsiooni. Ma juhti ei näe, aga ma saaks... Okei, ta pööras natuke ümber. Türa, juhti ei ole näha. Ta lendab minema, türa. Lendab ka? Jaa. Ai, oota, hakkab hoverima ka. Äkki maandub. Ta maandub. Okei. Võtame siis selle välja. Juht. Ei maandu. Mis ta teeb võitu? Ma ei tea. Maandub. Maandub, jah. Ta õpib maanduma. Oota. Siis kui ta vahe maha tuleb, siis lase juht maha kõivalt. Kui on 150, kas ma panen 200 või 100 peale? Ma ei tea, lase juht maha, see on ju. Mina panen tavaliselt 200 peale. Okei, kanne. Üks on maas, ühele sain pihta. Üks on maas. Okei, võtame jõutama nii keegi välja tuleb. Ma ei tea, kuhu see teine oleks. Teine ka maas. Mõlemad maas. Kindel, kõik on maas või? Jep, mõlemad on maas pikali. Ma rekordisin ka seda sitte veel. Täiesti hea, fucking kuldsat materjali saab siit praegu. See oli see hard vist. Sa jooksed sinna kõrvale, eks ju? Jaa, ma armastan seda servile.